Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wasahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala al-musannif al-arif billah Syekh Abdul Rahman Siddiq bin Syekh Muhammad Afif al-Banjari rahimahullah nafa'ana bih wa bi ulumihi wa bi asrarih fid din wad dunya wal akhirah. Bacaannya apa? Halaman dan kelimanya berdiri sesudah takbiratul ihram, kita menghadap kiblat kan, dan kalimatnya berdiri, maka yaitu merupakan dengan zat diri kita antara hadapan Allah Ta'ala. Artinya bayangkan kita ini waktu sembahyang, waktu berdiri nang itu kita berhadapan lawan Allah. Bukan berarti kita meyakini Allah itu di hadapan kita, artinya Allah itu berjihad, kada. Artinya kita ini diperhatikan oleh Allah. Nang kayak orang berhadapan tuh diperhatikan, kalau saling menatap, saling memandang. Nah, jadi artinya waktu sembahyang tuh kita berusaha semampu kita, sakawa kita merasakan bahwa kita ini diperhatikan oleh Allah. Itu sakawa kita. Mudahan kawa. Maka hendaklah engkau, kita lawan guru itu kita hormati. Waktu di hadapan sidin apa kita asa di sidin terus asa diperhatikan sidin terus, lalu kita jaga adab, halal itu jaga adab. Maka hendaklah engkau tundukkan kepalamu dan menjagakan atas melazimi hati akan tawadhu dan menghinakan diri. Jangankan di hadapan Allah Ta'ala, kan lawan paguruan gen asa hina diri kita nih. Aku berapa kali nang bahadap guru bahit tuh nah kada bepandir kecuali si dia nang memandiri. Nah, asa hina deh. Kada ada lagi ilmu seorang, kada ada lagi nang aku nih sebagai ini, aku nih sebagai itu, misalnya ada lagi asa kecil, asa hina. Memang kita harus belajar dalam kitab Ihya itu, kada kawapang kita tuh langsung ke Allah Ta'ala, takzim kita tuh. Kita mesti belajar. Imam Ghazali melajari seperti engkau jisidin, bayangkan lah bila engkau nih kada kawa di hadapan Allah Ta'ala itu langsung merasakan kehinaan, langsung artinya merasakan betapa diri nang ini nih kada ada harganya. Langsung Allah Ta'ala, kayak kita ini apalagi kurang ma'rifatnya orang kayak kita ini Allah Ta'ala. Imam Ghazali menyarankan bayangkan di sini ikam diperhatikan oleh guru yang paling ikam hormati, nang paling ikam besarkan, nang paling kau takzimi. Ya apa? Lawan apalagi guru sekumpul bahari itu. Alhamdulillah kita pernah mendapat guru sekumpul sekitar tahun 2004, setahun sebelum Sidin wafat. Jadi
haibah sidin, wibawa sidin begitu besar. Dewani, aduh bang kita pada bepandir nang macam-macam di hadapan sidin. Dewani itu hanyar nang di hadapan guru, apalagi di hadapan Rasulullah. Nah, apalagi di hadapan Allah. Lalu kenapa kita ini ketika sembahyang kita wani memalingkan hati kita kepada selain Allah? Hati ini seperti kepala lah. Kita bayangkan nih. Kita ini amun dipandiri orang besar, guru nama mandiri ikam. Mulai ikam palingas, guru tu mepandiron ikam maitihi ikam mepandiran berhadapan. Tiba-tiba ikam aja kepala memandir nang lain. Guru memandir A, ikam memandir B. Guru memandir B, ikam memandir C. Daharapan akon. Nah kayak itu juga waktu sembahyang Allah nih memandiri kita. Lalu hati kita membayangkan yang lain, berarti kita ini ngarannya berpaling dari Allah. Berarti kita ini ngarannya kada menghargai Allah. Di saat Allah Ta'ala menghadapi kita, kenapa hati kita berpaling kepada selain Allah? Kita memikirkan pahumaan, memikirkan kabun gatah, memikirkan dagangan. Ya. Itu aja kita berpikir nih. Lawan guru aja, guru pandir A, kita memandir B. Nah, Allah Ta'ala memandiri kita nih. Ini masalahnya bukan di zahir, nih hati. Sebab hati inilah tempat pandangan Allah lawan kita. Tahu-tahu hati kita memikirkan, apalagi memikirkan maksiat, waduh liwar benar dah. Waktu berpandiran lawan Allah Ta'ala, nang terpikirkan maksiat. Nang terpikirkan maksiat. Banyak nih tuh. Merancang ini, merancang bukber, iyalah, macam-macam itu. Dan menghinakan diri dan melepaskan diri daripada takabbur. Takabbur tuh sifat nang apabila kita gaduh membuat kita bisa mati suul khatimah. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Aba enggan iblis daripada sujud lawan Adam, padahal itu perintah Allah. Wastakbara dan takabur dia iblis. Nah, karena dia iblis takabur, itu jadi tanda wakana dan adalah si iblis fi ilmillah pada ilmu Allah, pada ketetapan Allah, minal kafirin termasuk orang kafir. Maka ulama-ulama sufi mengatakan, ujar Abah Guru Sekumpul, min alamatil maut ala kufri at-takabbur. Min alamatil mauti ala kufri, setengah T atas kafir, at-takabbur sombong. Nah ini jadi waktu sembahyang dulu kita melatih sekira takabur nih jangan sampai menjerikit timbul kena hilang akan, jangan melekat lah di hati kita. Nah waktu sembahyang tuh salah satu jalannya kayak apa? Waktu kita berhadapan Allah Ta'ala, jangankan lawan Allah Ta'ala teh, di hadapan guru aja mana ada seorang merasa alim lagi
Mana ada seorang merasa mulia lagi, asa diri kada ada harganya tuh bang, kada ada apa-apanya tuh bang. Tuh hanya di hadapan guru nang paling berpengaruh di hati engkau, ujar Imam Ghazali. Nang paling berpengaruh di hati engkau. Nah itu ngarannya guru-guru tuh ada Syekhut Tarbiyah, ada Syekhun Nadrah, ada Syekhut Tabarruk. Ini guru tuh banyak guru tuh. Ada Syekhul Futuh ngarannya. Syekhut Tarbiyah tuh guru nang mentarbiyah kita, membimbing kita, melajari hukum-hukum fikih, tauhid, tasawuf. Itu mati tarbiyah, artinya di pesantren ini tarbiyahnya. Berarti biasanya kalau pengasuh itu disebut murabbi. Ada juga guru disebut Syekhul Futuh, guru pembuka hati. Ini masing-masing di mana Allah ma'andak. Sebagaimana Habib Ali Al-Habsyi Sidin mengaji anu Abbasidin wali. Anu Habib nang lain wali-wali. Habib Ali Al-Habsyi itu peguruan masuk Abbasidin, Mufti Syafi'iyah di Makkah, Habib Muhammad Al-Habsyi itu. Tapi ternyata Futuh ngarannya nang membuka hati Sidin, toh itu ternyata Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas. Itu nang pembuka hati Sidin tuh. Ada mesti kuitan, ada mesti kita disuruh mencari guru sampai nih kita terbuka kunci hati kita ini. Guru Zuhdi itu Abbasidin alim, Guru Muhammad pimpinan Al-Falah luar biasa alimnya kan, kawan guru sekumpul lagi. Tapi sekalinya pembuka hati Sidin tuh sebagian diakui Sidin muallim syukur Teluk Tiram. Jadi kita kada tahu nang mana Syekhul Futuh kita. Karena kita ngaran hidup ini bila kita hendak sampai ke Tuhan, kada kawa kada bisi guru. Malam yakun lahu syekh fasyaitan syekhuhu. Barang siapa kada bisi guru, syaitan gurunya. Ada guru nang mentarbiyah kita, membimbing kita tauhid, fikih, tasawuf. Dan kita mesti mencari guru nang mana Syekhul Futuh pembuka hati. Ada lagi Syekhun Nadrah, syekh nang dengan memandang kita dapat nafahat, dapat keberkahan, dapat anugerah dari Tuhan, sekedar memandang aja. Nah di sini kita perlu ilang lawan guru tuh. Kalau nang kita hilang itu termasuk Syekhun Nadrah kita, guru nang punya pandangan nang kita memang ada jatah dari pandangan Sidin lawan kita nih. Itu. Berapa banyak kita bilang wadah guru, lalu Mbah bilang ada mendapatkan sesuatu di hati kita nih. Tergantung rejeki. Mbah bilang Sidin model asa tambah semangat menuntut ilmu. Nah itu berkat nadrah Sidin toh. Imbah bailang lawan Sidin jadi zuhud lawan dunia, ada asa kata bersemangat lagi berusaha. Imbah bailang lawan Sidin asa
pahaman-pahaman nang halus-halus tabukaan. Bisa juga amun memang rezekinya imbah bailang wadah sidin dipandang sidin, bisa juga kita dapat ma'rifat lawan Tuhan. Memang Allah punya aulia-aulia nang ashabun nadrah ini, pemilik-pemilik pandangan. Sebagaimana Sayyidi Ahmad Badawi, beliau itu kalau dibawa orang wadah sidin, cangangi sidin, maka hati orang itu akan penuh dengan ma'rifat kepada Allah Ta'ala. Bahkan disebut inna lillahi ibada idza nazaru ila ahad la yashqa biha abada. Allah punya hamba apabila memandang mereka kepada seseorang, la yashqa biha abada. Seseorang yang dipandang itu kada akan celaka selamanya. Wah, itu luar biasa. Nah, jadi kita disuruh bailang-ilang. Guru bakhit itu sidin oleh Abah sidin dibawa bailang ka guru Saman mulia, dibawa bailang kisah guru seorang nih, dibawa arwah Abah jisin bailang ka guru Saman mulia, ka guru Bangil suah juga ayah tuh membawa aku jisin lagi halus, dibawa bailang ka guru Syarwani Abdan karena Abah sidin tuh seperguruan lawan guru Bangil, guru Saman. Jadi jangan buah nikam bila ada ilangi bailang. Kalau nang diilangin termasuk nang ashabun nadrah, pemilik pandangan. Maka itu menjadi syekhun nadrah, guru pandangan bagi buah nikam. Jangan libur pesantren mailangi ading angkat, bailang wadah ading angkat, cakak diangkat sesama lelakian nih bebinian nang diilangi, rugi. Jurang bila libur pesantren ilangi ulama-ulama, apalagi di kampung ada tuan guru nang tuha-tuha bailang. Minta doa lawan sidin. Jangan gunakan waktu ini nang sia-sia, rugi kita. Kita perlu guru. Syekhut tarbiyah, syekhun nadrah, syekhut tabarruk, guru nang kita tabarruk. Nah di sini kita nang datang guru minta ijazah, minta amalan. Sehiasin tuh guru sidin 700 sehiasin. Tentu itu ngarannya guru tabarruk. Imam Ibnu Asakir guru 3000. Imam Sam'ani guru 7000. Mau kita guru berapa? Jamal guru berapa Jamal? Hitungi kelas 1 sih. Dan guru tetap guru. Walaupun ibu nikam sudah kelas 6, awak ganal sudah, guru ikam tetap awak halus karena bibitnya halus juga, tetap guru. Jangan semantang-mantang awak ganal kok sekali tinjugin KO. Nah udah mau itu. Jadi banyak basic guru aja. Itu maksudnya tuh. Artinya tapi kalau
syekh murabbi mursyid. Nah, murabbi mursyid ngarannya, nah itu saikong aja. Syekh murabbi mursyid itu saikong aja itu. Itu harus ada anunya, harus ada akad, model kayak orang akad nikah. Nah, model kayak orang akad nikah. Nah, kayak orang akad nikah apa, ulun terima nikahnya si anu bin si anu tolak. Nah, maka itu juga artinya ada akad antara si guru lawan si murid. Artinya ikam itu harus ada arahan. Kayak guru sekumpul aja ada isyarat, kira ke Jawa, datang ke Jawa si Den bertamu guru bangil kan dah akun langsung kada, macam-macam diuji, macam-macam, hanya ada bayat nih tuh lulus kada, sampai guru bangil tuh kisahnya mengarahkan dulu ke saya Kiai Hamid Pasuruan dulu, kan kada langsung ada juga. Padahal guru ini sudah ada isyarat nih, saya kira ke Jawa ke Bangil, tapi guru Bangil tetap kada mau dulu, ditis macam-macam dahulu. Ternyata dasar ke situ juga bukannya, nah hanya ada. Sampai guru tuh disuruh puasa dahulu 40 hari kah, sahur sabigi pisang lawan banyu putih. Bukanya sabigi pisang lawan banyu putih. Ya Pak, tahanlah. Buka sahur lawan pisang. Amun orang amun Syekh Umar Bamakramah antek lagi, begitu si Den hendak ambil bayat lawan Habib Abdurrahman Haddar, jar Habib Abdurrahman Haddar ikam naik ke atas gunung situ. Nah, wah gunung di Hadramaut tuh batu-batu pasir-pasir, kalau naik situ batu betajun, wah ya Pak. Tapi nangaran orang yakin naik ke atas gunung, tajun. Begitu hendak pacah kepala sudah datang perguruan. Itu murabbi mursyid itu diperlukan keyakinan hati, kemantapan hati. Hanya kita bisa dapat kayak ikam juga mantap sudah lawan bebini nang itu hanya akad yalah. Masih belum mantap, masih nang bau hubungan aja terus, karena belum mantap masih memilih si A, si B, si C, nang diparingin, nang diberabai, nang dikandangan. Kisah kapayuan nih. Apalagi Jamal kan, Jamal nih elok bungas artinya. Bila dan itu ketakuni ke guru di Berabai, kalau kita kada dapat itu jalan satu-satunya salawat. Kalau salawat hati kita pasti sudah mantap lawan Nabi, ya Allah. Nah, kalau Nabi jelas sudah ada betah. Kalau nabinya kita nih kadang-kadang ketika kita nih ya juga kayak tadi lah, kayak Syekh Umar Bamakramah nih, nangaran hati mantap, disuruh Habib Abdurrahman Haddar naik ke atas bukit, ke atas gunung, betajun nih kamnya sidin. Maka cakak rumah parak kada, rumah guru ini bapal-pal pada gunung situ. Tapi nangaran mantap hati, betah bila suruhan guruku pasti selamat aku, itu yakin kewalian guru.
Ada kita nang ini nih, kita seorang ragu-ragu guruku tuh wali juga kada kah? Nah, yalah. Itu mulai pacah kepala tuh. Amun Nabi jelas betah saya meragukan. Nah tinggal kita nih hati kita aja mantapakan lawan Nabi, kuatakan ta'aluk lawan Nabi dengan perbanyak salawat, dengan amalan sunnah pasti itu. Nah itu matinya di akhir zaman nang ini guru-guru murabbi mursyid itu batinggalan bukan kadada mereka ada, bukan kadada mereka ada, tapi mereka itu kada betimbul karena mereka tahu kita nang ini kada sanggup. Ayo, mun ada guru nang itu mantis kita, sanggup lah kita. Jangankan peraturan ujar si murabi mursid ini kan peraturan di pesantren gen. Hah? Terlanggar terus. Ya beban guru-guru tua ini arahkan ke salawat aja lagi. Bila salawat itu nyata sudah Nabi nama membimbing. Dan engkau ingatkan di sini takut ketika didirikan di hadapan hadrat Allah Ta'ala di dalam haru-hara hari kiamat. Jadi waktu berdiri itu ingatakan ketakutanan kita nih kayak apa kena aku waktu di hadapan Allah. Kayak apa aku kena waktu diminta tanggung jawab di hadrat Allah. Pokoknya mikirkan itu aja. Dan mikirkan kita nih yang kita nih jauh daripada lezat karena kita memikirkan dunia aja bang. Kada ada mikirkan nang kayak ini kada ada masuk pikiran kita nih. Tapi dengan kita belajar, tahu, mudahan kaina kau ma'amalakan. Dan ketika ditanya engkau daripada amal kamu, itu bang, dipikirkan kaina waktu di hadapan Tuhan apa gawian kita waktu di dunia, napa amalan kita waktu di dunia. Nah akhirnya hati ini dipenuhi dengan ketakutan nang semacam itu. Dan keenamnya niat, maka hendaklah engkau cita ketika itu atas memperkenankan Allah Ta'ala pada menjunjung titahnya dengan sembahyang. Jadi niat itu artinya dengan kita manggawi sembahyang tuh nang niat kita napa? Bukan mencari pujian orang, bukan mencari sanjungan orang, tapi nang kita cita-citakan, nang kita inginkan dengan kita manggawi sembahyang nang ini semata-mata memperkenankan, artinya menjunjung, artinya menunaikan perintah Allah Ta'ala, memperkenankan Allah Ta'ala memperkenankan apa? Maiihakan aja bahasa orang kampung yalah, maiihakan perintah Allah, maiihakan suruhan Allah, maiihakan kehendak Allah pada menjunjung titahnya. Titah itu perintah dengan sembahyang, titah itu perintah Allah lah, titah raja ini Allah raja dirajaan, dan menyempurnakan dia sembahyang dan menjauhi daripada yang membatalkan akan dia sembahyang, kembali damir
dan ikhlas karena Allah Ta'ala, karena mengharap akan pahalanya dan takut akan siksanya, dan menuntut hampir daripadanya Allah. Nah, ya Allah, itu aja nang kita niatakan dengan kita menggawi sembahyang itu, kita hendak dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ketujuhnya takbiratul ihram, maka apabila menuturkan dengan dia lidahmu, dengan dia takbiratul ihram, maka apabila menuturkan dengan dia takbiratul ihram lidahmu, waktu lidah mengucap Allahu Akbar, maka seyogianya bahwa tiada mendustakan akan dia hatimu. Jangan, nah pahamlah itu. Ini maksud Imam Ghazali. Sini banyak mengutip di kitab Ihya. Waktu mengucap Allahu Akbar tuh jangan berdusta Jesiden, bahwa tiada mendustakan akan dia hatimu. Jangan berdusta waktu Allahu Akbar itu di awal barang. Napa? Nangaran Allah Maha Besar, Akbar itu artinya paling besar. Maka selain daripada Allah kecil. Maka Allah nang Maha Besar itu menutupi kepada selainnya. Karena selain Allah kecil, nang kecil itu jelas ditutupi oleh nang besar. Di dinding sini, di dinding muka masjid ini ada sepeda motor, tapi kada kelihatan lagi sepeda motornya karena tak kenal dinding daripada sepeda motor. Pahamlah? Hah? Di dinding sini nih ada bahan bebinian, ada melihat, karena tak tutupi oleh dinding. Dinding ini lebih besar daripada nang dibalik dinding. Jadi waktu Allahu Akbar itu bujur-bujur barang, nah waktu di situ barang dahulu Allahu Akbar bujur-bujur jesiden, ikam jangan sampai berdusta waktu Allahu Akbar tuh. Waktu Allahu Akbar tuh jangan berdusta ikam. Awal aja berdusta misalnya, kayak apa selanjutnya? Napa? Kayak apa aja berdusta? Bujur Allahu Akbar, muntung Allahu Akbar, tapi hati kegenangan pahumaan. Maka berarti pahumaan lebih besar daripada Allah. Buktinya kenapa? Pahumaan itu menutupi Allah dari pikiran kita. Waktu Allahu Akbar kegenangan panurihan, berarti panurihan lebih ganal daripada Allah. Buktinya kenapa? Panurihan itu menutupi Allah dari pikiran kita. Nah, jangan sampai dusta Jesiden. Jangan sampai dusta. Waktu di situ barang dulu berusaha. Mudahan selanjutnya kawat terus. Karena kita ini diingatkan terus dengan Allahu Akbar tuh. Karena syariat mengerti benar lawan kita nih. Kita nih ngaran dikuasai hawa nafsu, dikuasai syahwat. Waktu sembah itu macam-macam pikiran kita tuh, macam-macam pikiran kita. Oke. Tapi ketika kita mengucap Allahu Akbar, bulikakan, sadarkan diri kita bahwa kita ini sedang menghadap Allah. Mati Allahu Akbar tuh diulang-ulang dalam sembahyang. Allahu Akbar. Waktu Allahu Akbar barana kita jangan jadi orang yang pandusta. Kita bujur-bujur di situ ingat Allah. Keingatan ke lain pulang, hendak rokok, Allahu Akbar. Kembalikan ingatan itu kepada Allah. Di situ barang dulu ada kau bang, kita langsung ibarat sembahyang 2 rakaat, kedua rakaatnya ingat Allah. Ngalih nang kayak kita nih. Waktu Allahu Akbar barang nah. Maka apabila menuturkan dengan dia lidahmu, maka seyogianya bahwa tiada mendustakan akan dia hatimu.
Maka jika ada di dalam hatimu sesuatu yang terlebih besar daripada Allah Ta'ala, sehingga sesuatu itu menutupi pikiran daripada mengingat Allah, maka bermula Allah menyaksikan atasmu bahwasanya engkau itu dusta. Keras loh ini. Dan kedelapannya baca doa iftitah, maka permulaan kalimahnya wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Artinya apa? Wajjahtu wajhiya itu artinya aku hadapkan mukaku bagi Tuhan yang menjadikan 7 petala langit dan bumi. Maka murad itu yang dikehendaki artinya. Maka murad, maka yang dikehendaki dengan muka itu muka hati. Dan ketika itu ujar pengarang, ini diambil dari Ihya Juan ini, maka ketika itu tilik tu lihat jesiden, lihati tilik lihati ulihmu akan dia, adakah dia tu dia hati kan wajah tu wajhi, aku hadapkan wajahku, aku hadapkan wajah hatiku. Nah, jadi jesiden waktu ikam mengucap wajah tu wajhian itu itihi hati ikam, itihi hati ikam, tilik ulihmu akan dia muka hati. Saya kira ikam mana nih damirnya cak isa membaca kitab Arab, damirnya nah tilik ulihmu akan dia muka hati, hati itu diitihi waktu ikam muntung ikam membaca wajah tu wajhian itu tilik ulihmu akan dia hati, adakah berhadap ia hati kepada citanya di dalam kepada citanya, ya kah? Hah? Citanya kah? Kepada penciptanya. Adakah berhadap ia kepada citanya, keinginannya? Kalau citanya itulah cita-citanya keinginan maksudnya. Adakah berhadap ia kepada citanya, keinginannya di dalam rumah dan pasar, lagi mengikat bagi syahwatnya, atau berhadap ia kepada Tuhan yang menjadikan 7 petala langit dan bumi. 7 petala, 7 lapis langit dan bumi. Jadi itihi jesiden keinginan hati waktu ikam mengucap wajah tu wajhiya itu bujurkah hati itu menghadap Allah yang menciptakan langit dan bumi, atau hati itu menghadap pasar, menghadap gawian, menghadap pahumaan, menghadap penurihan. Itihe aja sih. Dan apabila engkau kata Hanifah muslimah, artinya hal keadaanku cenderung kepada agama yang sebenarnya, lagi Islam, maka ketika itu seyogianya terlintas di dalam hatimu bahwasanya yang bernama orang Islam itu yaitu orang yang selamat sekalian orang Islam daripada kejahatan lidahnya dan tangannya. Ada kalau hadis al-muslim man salimal muslimun min lisanih wa yadih. Itu hadis orang Islam itu, orang Islam nang sempurna nang sejati itu adalah orang yang selamat orang Islam lainnya daripada gangguan lidahnya, gangguan pemuntungannya, dan gangguan tangannya, perbuatannya. Jadi kita ketika kita mengaku jesiden Hanifah muslimah, aku ini orang yang condong kepada agama yang sebenarnya lagi Islam, bujurlah kita kayak itu jesiden.
Waktu kita Hanifah muslimah artinya aku ni orang Islam, nah itu aja sekira kadang alih kita none bagi nang kada paham perbigi per kalimat bahasa Arab. Waktu nang wajjahtu wajhiya lillazi fatharas samawati wal arda, itu pariksa hati dahulu. Bujurlah hati ini menghadap Allah, karena arti wajjahtu wajhiyan itu aku hadapkan wajahku, aku hadapkan wajah hatiku kepada Allah pencipta langit dan bumi. Bujur kada hati saat itu menghadap Allah? Bila kada, berarti jadi pendusta juga orang nang ini, pembohong juga, awal aja sudah berdusta. Nah kita periksaan itu. Begitu Hanifah muslimah, aku nih orang nang condong kepada kebenaran, muslimah orang nang muslim, arti kita ini mengaku orang muslim. Bujur kada kita nih orang muslim sejati sesuai nang ujar Nabi. Orang muslim itu apa? Orang muslim nang sejati, orang nang selamat kaum muslimin lain daripada pamuntungannya, daripada perbuatannya. Artinya muntungnya kadada menyakiti orang, muntungnya kadada menggibah orang, muntungnya kadada menyambati orang, muntungnya kadada menguya aib orang, muntungnya kadada menghina orang. Sudahlah kita nang kaya itu. Perbuatan kita kadada nang merugiakan orang, perbuatan kita kadada nang memudaratakan orang. Sudahlah kita kayak itu. Luar biasa nih. Maka jikalau tiada seperti yang demikian itu, engkau niscaya adalah engkau itu orang yang dusta. Nah, lalu di situ kita, ya nang kita tuh merasa hina diri. Itu sudah kada bujur tarus pemuntungan napa nang kita ucapakan ini nih, lawan kenyataan ke diri kita ini nah, banyak nang kada bujurnya, banyak nang kada pasnya, banyak nang kada sesuainya. Lalu di situ kita merasa hina diri, menyadari betapa hinanya diri, lalu kita minta ampun lawan Tuhan. Jadi kada perlu aneh kita kalau ada orang yang menangis dalam sembahyangnya, menangis dalam sembahyang, cucuran banyu mata inya. Bisa aja dipikirkannya nang kayak itu tadi, walaupun inya kada paham dengan artinya bacaan nang per kalimat, tapi inya meresapi maknanya secara global tadi nah. Hanya tahu wajah tu wajih itu artinya aku hadapkan mukaku kepada Allah yang mencipta langit dan bumi. Wah, aku ni kada kawa lagi. Kenapa pikiran ni nang terpikirkan hingga usaha, hingga pahumaan, hingga penurihan. Ayo menangis. Kada betal kada bilang itu. Asal jangan nang timbul suara mun sakadar banyu mata aja keluar. Dan nang marau-rau, nah itu betal itu timbul bunyi huruf. Kamu nang menangis bunyi mata bercucuran aja ada betal, bayang. Kamu nang marau-rau kayak kekanakan berapa huruf timbul betal. Inya nang iya itu bukan bunyinya kada menangis tuh, nang iya itu banyu matanya nang iyanya itu. Karena kullu ainin baqiyah yaumal qiyamah, pada hari kiamat tuh semuaan kena menangis mata. Kullu ainin baqiyatun yaumal qiyamah, setiap mata itu menangis kena hari kiamat. Setiap mata tuh menangis kena hari kiamat, kecuali pertama ainun saharat fi sabilillah, mata yang begadang di jalan Allah. Ketika terjadi peperangan antara kaum muslim orang kafir, ini begadang untuk menjaga akan pasukan. Waktu malam kan istirahat, ada nang jaga malam, nah menjaga itu mata tuh kada menangis kayaknya, dihibur Tuhan matanya dengan melihat keindahan surga.
Di saat mata nang lain menangisan, matanya tuh senang, ini sudah menangis di dunia. Nah, nang kedua, wa ainun bakat min khasyatillah. Mata yang menangis karena takutan lawan Allah. Nah, ini tuh. Jadi ada perlu orang bunyinya tuh ada, matanya menangis bunyi matanya aja. Bukan anunya. Apalagi Lailatul Qadar. Nah, Lailatul Qadar tuh semuaan kita kawan ditamui Lailatul Qadar. Lailatul Qadar tuh pasti datang kepada setiap orang beriman. Apalagi anak orang yang beribadat, setiap orang tuh bila sembahyang isya berjamaah, subuh berjamaah, faqad akhadha bihadzin wafir min Lailatul Qadar. Orang yang sembahyang isya berjamaah, apalagi tarawih, subuh berjamaah, itu dia telah mengambil bagian yang sempurna daripada Lailatul Qadar. Dapat Lailatul Qadarnya. Ada kita nih, ada Lailatul Qadar tuh mesti melihat keanehan macam-macam. Ada. Semuaan orang asal sebagai ibadat saja di malam-malam Ramadan nih pasti berdapat Lailatul Qadar. Cuma ada nang merasa, ada nang kada. Ada nang tahu ini Lailatul Qadar, ada nang kada tahu. Dan di antara hamba nang beruntung di malam Qadar itu lah nang beruntung. Ini ujar Nabi, bukan nang artinya orang itu tuh melihat artinya langit tabalah. Ada, bukan nang melihat banyu baku. Ada, nang beruntung di malam Qadar itu orang nang disalamani Jibril, orang nang diragap oleh Jibril, itu beruntung. Itu ngaran, karena Lailatul Qadar itu Jibril nang turun beserta ribuan malaikat ke bumi nang ini, dan malaikat itu akan malaikat itu akan memberi salam kepada orang-orang muslim, orang-orang beriman di malam itu toh. Dan di antara mereka itu ada nang beruntung disalamani oleh Jibril, bahasa dijamak oleh Jibril. Siapa orangnya? Apakah Jibril becungol? Nah, aku Jibril bersalaman kita. Ada itu. Jibril itu datang menjamak, bahasa rumah nyalamani lawan orang-orang beriman tuh nang mana? Hendak tahu cirinya, tandanya, itu dasar asli sesuai hadis Nabi itu nang didapati Lailatul Qadar bila di malam-malam Ramadan nih, di tengah malam misalnya kita bangun, kita berzikir, lalu apalagi nang tadi kita keingatan dosa-dosa kita menggenang hinanya diri kita, banyaknya kesalahan kita lawan Tuhan, lalu burinjing bulu awak sampai bubucuran banyu mata. Nah, nang maulah burinjing bulu awak tuh tahulah itu jamakan Jibril tuh. Itu Jibril nang menjamak tuh. Cagetan bulu awak. Tiba-tiba dari caget bulu awak tadi banyu mata lilihan. Itu orang nang asli ditemui Lailatul Qadar, itu orangnya. Ada kita ini kada kawadir nang situ tamu Lailatul Qadar, situ ada itu aja. Maka kisahnya mau lucu-lucu kadang-kadang. Lucu, ada kisahnya ditamui orang aja. Ada tamui nang kai-kai baju putih. Bisa aja kawan menyamar juga, iyalah. Jamal tamu Lailatul Qadar aja. Soalnya dia ini menyamar. Itu nang ianya hendak tahu nang ditemui Lailatul Qadar nih tuh
Bila kita beramal pasti berdapat Lailatul Qadar, pasti Ramadan nah. Sama mulai awal sampai akhir nyata berdapat Lailatul Qadar itu nyata. Cuma ada nang tahu, ada nang kada, ada nang merasa, ada nang kada. Cuma nang iyaannya itu orang-orang nang setiap di hadis tuh setiap malamnya Jibril itu turun lawan malaikat-malaikat ribuan dah. Maka malaikat itu disebar memberi salam kepada kaum mukminin. Bersalam. Cuma ada nang guring aja semalaman dah. Ada tahu menahunya bahwa ini malam qadar. Cuma ada orang nang pintar, dia hidupkan malam-malam ganjil, malam 10 akhir dengan ibadat, akhirnya dapat keberuntungan dijamak oleh Jibril. Apa cirinya? Urinjing bulu awak, caket bulu awak, lalu tapancaran baju mata. Nah itu orang yang beruntung itu. Dan apabila engkau kata wa ma ana minal musyrikin, artinya wallahu alam. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Suratul ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa amalan wa hudan wa tawfiqa برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا العلوم اللدنية والفهوم الثاقبة والاستقامة وإخلاص النية وإخلاص النية وحسن الخاتمة. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.